Ecche mor ei video ganot mor mobile hinibatte more jara jara tenga contribution gocchon, toma idu ekkan moitri aro kritoggota prokash guribatte. Mor je edok pulon jabot apon dayok dayika une hobor pande je mo mobile an puron oye, video recording guri no parong. Te senotte more mobile hinibatte sroddhaban dayok dayika je jittur pare tenga sambol gocchon. Mobile an lungegi, no mobile lungegi, senottun ecche mui video record gorongor. Ei mobile an doi mui jittur parong Bhogoban Samma Sambuddho dhormogan manyo poranot, manyo monot gore gore lunge dibelotte mui chesta gorim. Te ei mobile anot darai joto kisu manye dhormo ekkayo jodi pande oi, sei dhormo dananor begottun dangor dan, dhormo danor punyo phol, sei dayok dayika uneyo bagi odok, jara ecche bhantere ekkan nuo mobile hinibo, iben hobor pinebe honestly tenga poije dan gocchon. Sroddhaban dayok dayika, hodo jono monot hoito ekka ekko birbiri ei pare. Hi bhanteye mobile hinibelotte-yo hi tenga dan gorana nahi barot? Edokke gurinei. Te mui do hono harottun no magong. Mo mobile an bojong oyen, mobile ekkan hinim hobor pinei je jittur pare dan gocchon. Te ekkan jinis olode, ecche social media emon ekkan jinis, pittimit ek jagattun aro ek jagat manjore jadi jadi lungei di paregoi. Ecche Abhayadana Forest Monastery 3 bojoro bidire eto jur jure develop ona, edukko manuj sot sot hajar hajar manuj amar loi contact ona, dhormor contact ot ejana, ibenor begottun bej dangor o ekkan balokkanir moddhe begottun aro ekkan dangor contribution olode social media-r age. Ecche iben mui je mobile anot video record gorongor, ei mobile an hinibatteyo onek dayok dayikai more tenga poije dan gocchon de, jiguno more jibonot in person lagot no pan, hintu mo dhormo desona sunon aro ama activities follow goron. Ekka babi so. Mobile no tedo igune hingirinei ama dhormo desona sunidak, ama iyegani activities ani sedak. Iben tarar moddhe ekkan icche olode, "O bhante, mui do to idu age dage ei no parong, mui ibon hudukkune hodo honde aro mui jibonot tore lagot o no pang. Hintu to activities, ei je dhormo desona tui je post goroj, mor sangadik gom lage, sroddha jage bhante. Senotte nuo mobile an hinine hini tui aro gome guri dhormo desona record guri paroj para, mui jittur pare idukko bile tenga dan gorongor," edokke gurinei. Bekkuno nangani mui mention no gurim, lamba obo video gan. Hintu jara jara mor ei mobile an hinibatte tenga dan goccho, sei sroddha loi bhante ei mobile an use gurinei aro poran bola mongolotte ba dhormogan amar poran bolar sugotte prochar guri parok. Ei dhoronor ekkan susitto ar suchetonai bhante idu sroddha ekkan borosa enei jara jara tenga dan goccho, bekkuno idu mor poranor murottun kritoggota prokash gorong. Ecche mui hobor pange, amare online-ot sot manuj hajar manye nana hittedittun san. Ittun America ami jei no pari, ittun Singapore ami pot gurinei jei no pari, ittun Dubai, European country ami jei no pari, hintu amar desonagani, amar dhormo hodagani lungegoi, onek dayok dayikai se dhoronor durottuno sunon, haittuno sunon. Senottei ekkan jut oyede, hoito hame tangolle do haje bhante idu jeinei jei, soyong bojinei ba hono ekkan dan dokkine gurinei batti ange dinei di pujo basona gorana oi dorkar, sakkat gorana oi dorkar. Hintu siyen possible no oleyo, gorot jokke ekko niribili time pebo, sokkene ekko manye olor guri dhormo desona suni pare, monan santi oi jebo oi ta. Siyeno ekkan sujug ecche. Ei social media-re gom manye gome use guri pare, bojong manye bojong hamot lari pare. Senottei ami dhormogan procharottei, poran bola mongolottei inire use guribo. Jara jara ei je onek manjor awkward do, ma, ai hi mobile hinibatte bhantegun, nana jonor nana opinion hoito thei pare, jodio more prokash no goron. Hodo manye, "O ma, mobile hine na seyo bhanteguno ei se oi jeyon doi hodo hissu." Ar songsarot do hono bek manucchuno ek dokke noi. Gome gom gorer, bojonge bojong gorer. Buddho amolot o deng manuj elak, bekkun hono sibil no on. Buddho amolot o deng bhante soromon elak, bekkun hono iye poripokko no elak. Thik sanye ikko do holi jug. Ei halot hi dayok dayika no thebak deng paji, nahi bhikkhu soromonno deng paji guriye no thebak? Obviously thei paron ar thebak obossoi. Senotte gome gom gorer, bojonge bojong gorer, sen do haje ja ham tar sen iye gurinei. Senotte ecche ei mobile-an use gurinei guri mui mor monanot ekkan songkolpo, o jittur pare aro jokke jokke somoi pang, dhormo desona mui post gurim, poran bolar mongol odo. Bejottun bej Buddhor sikkean manyo idu lungi dogoi. Ecche Oboidana Forest Monastery ecche North East-ot sombhoboto sorbo sreshto, begottun brihottom dangor Theravada Buddhist hiyongan je mondiran je ami tulir, senor moddhe ei social media-r ekkan big contribution. Onek manuj jigune more pottombar honodin ei dhoronor in person lagot no pan. Dhormo desona sundi sundi, ama activity sundi sundi, hiye bereyon di, hiye durot agonde sigune berei no paron, tenga poije dan goron. Onekko manuj, "Bhante, ami ama sagori bagorittei, bile ama ham horojottei bile bare gure thei, bhikkhu sromon ama idu no degi, dhormo desona ama idu suni no pei, hiyong mondir ama idu durot, ba harai sombhob noi. Senotte bhante mui to dhormo desonani sunong, posabagunore mui sunong, jittur pare sunong. Ei bhante edok tenga bile ba hoto hissu hiyongottei, cement ek bag hini, kothin sibor danottei, hoto hissu programottei tenga poije dan goron." Social media-r ekmatro ei dhoromoro ekkan contribution-or darai. Jatte mui lamba guri no hom, ei mobile-anor darai joto dhormo prochar obo, Buddhor baniyeni joto prochar obo, ekko manyor hakkonotte jodi santi feel oide oi, Buddhor proti sroddha jagede oi, sei punyo bagi muiyo om, ar mobile jara jara dan gocchon, se manucchuno punyo bagi obak. Senottei ei mobile-an hinede jara jara tenga poije sroddhai hulo mone mobile hinibatte tenga dena jette no paron, monot nanagan hoto hissu sondeho munissoror jage. Jara hoye hulo pobitro mon, bhanter proti hojpana, gobin sroddha, bhanter proti ekkan trust, bicches age henette ecche manye mobile hinibatteyo tenga poije je tumi dan goror. O, ei jinissene more aro bej prerona jagede. Jei jagat poi babore tenga no dedon, beye beyere tenga no dedon, ringi saji nei, gedi hudummoi ringi saji nei, ei dhoronor holi jugot onekke bhantere lakh pana hoda bat noyo degon, se dhoronor manyeyo je contribution padan. Ei jinissen dinei de dhormoganore aro gobin guri palibatte. O, ettoman bichchoj manyor, ettoman ekkan sroddha. Jigune haje mo loge royon, heyon, teyon, dekkon, sigun do haje ekkan hoda. Aro jigune noyo degon, se dhoronor manyo monot je sroddha jakke goi, ekkan bichchoj jakke. Ibene mone more hotte aro, "Ei pholona bhante omuk," more mui hongotte, "aro bej dhormogan pala jittur pare, dhormogan emon ekkan shokti." Jatte ei mobile-anor darai ek okkoro munussore jodi dhormo gyan pande oi, Buddho dhormo jodi prochar oide oi, ei punyo pholan muiyo pedunggoi, ei dhormo danor punyo phol jara jara tenga poije dan goccho tumiyo pedagoi. Jonme jonme sugi oda, ei punyor phole tumi jonme jonme dharmik ma bap lak pedagoi, sugi oda, nirogi oda, dhon dolodor obab obijog no tedo ei dhormo danor punyo phole. Jonme jonme Sotguru Thaguror dorson lab odo, Bhogoban Buddhor sikkeni tumi lab gorida, dharmik ma bap itto udummo para paralle peaceful santi guri hadebar se dhoronor environment tumi lab gottakkoi. Obode ogade moron, dukko durdoja edokke jinis tumi lagot no peda. Bikolango poncho indriyor ba hi mentally hoto hissu edokke jinis tumi lagot no pedagoi. Iben ekkan purely dhormo danor punyo bagi olode tumi. Bekkunor mongol ok, bekkunor suk ok, ejo dhormogan pale jei, iyo jinghani do santi guri thebatte, porohalo do suk thebatte. Patturu turu bekkunor, bek poran bolar mongol ok, dhormogan, Buddho dhormogan bejottun bej sidi porok, suk ok, santi ok, jonmo jonmantor dugottun mukti lab guri patto. Sa.